Hello friends, lamsogo norokno tei waisa haini hai tabuk phung kwchang jorao tini ni ani video o. Khe friends song, khe tabukno phung jorani o rubber raui yakubai nai tabuk ko ani tokno phiyogwi nai ko adarwi tongo. Khe friends song, norok nugwi mankha na naidi. Ko toksano hwnkha hwnkhe bo hai ko pusi chari, bo hai adarno chari ang. Nai naidi. Khe tabuk je toksa khumbaimani somoio ko omo hai gura busino chari kha hwnkhe toksani bagwi kaham ta wngkha hwnkhe toksa bo datino tubu toro hwnkhe buma bo ko datino bwsa swkagwi datino tubu twiyo ta. Hwnkhe nai naidi friends song. Hwnkhe yango hwnkha hwnkhe mo nai naidi oro jora ba ko mairang hanta rok sari rwkha hwnkhe manwi hwnna hwnwi phaikha hwnkhe aro rogono chabaio nai naidi. Hwnkhe tabuk to ada alaija tamo hwnkha hwnkhe kheto mairok akorok rabaima somoi ba. Hwnkhe phung jorao hani kisa ri rohorkha hwnkha hwnkhe ada. O kheto o no o mai chwlam rok akorok chaui nai aswk ada rok rw nangya ta, hwnkhe toksa rok bo aswk thwiya o somoi o hwnkha hwnkhe watwi pantwi kwrwi ba aswk ruk suk rok wngya ta, hwnkhe ruk wngnani hwnkhe to tongkho somoi onek no o February mas rogo se o borwi aphuru hwnkha hwnkhe. Hwnkhe aboni bo bithi tongo, hwnkhe abo bo chari bo ang. Hwnkhe thangnai bosor rogo bo borliya ani ro, ang o bithi chari bwla, bormani bithi. Hwnkhe abo chari kha hwnkhe tai tok tok korya ta. Hwnkhe toksa rok tini kisa o narwknani kosto wngo tamo hwnkhe o bithi kisa kora bwla aboni bagwi. Hwnkhe kotor wngkhe to kunu kotor wngkhe to chari mano. Ani di. Hwnkhe friends song norok jodi to ang hai khe chicken farm khaina muchung kha hwnkhe norok ani channel bai kwrwng tongdi, norok jate ang hai khe chicken farm khai manano. Hwnkhe ani channel no subscribe khai toni norok, teibo nangmani nangmani video notification mana bagwi norok. Hwnkhe friends song omo hwnkha hwnkhe ani chicken farm ni nok nai naidi, borokno kunu chopna nangya. Ko phungo wngkha khe phiyogwi rwkha paikha, khe sarigo wngkha borok orono habwi nai, ko orono habwi thupaio ta. Nai naidi, bisi kotor ya, wak khai rijak orono kasai bagwi thupaio borok. Norok khaina muchung hwnkhe, omo hai khe simple sa nok tangwi nai khaimano. Nai naidi, bisi khoros khai nangliya. Thangkha mota moti orono 10-12 hajar moton thangkha, tin bai ako bai, wa bai ako bai, hajira bai ako bai. Nai naidi. Khe saka tin rwo, aboni tola o engsai bai polythene khajak ta. Hwnkhe yang side o wngkha hwnkhe o jal net khaui rijak nai naidi. Aswk khoros khaimaya ko. Khe oro tamjani koyek din toktwi kwkamai tongkha friends song. Naidi yang baksa twi tongo. Abono thangnai o oroni toktwi kwmai tongkha. Yang oroni koroi tongmani. Abono sinjoro twlang chibuk dasa abono saimaya wng tongkha. Tamjani kwmaui nai. Khe thangnai o bo 11ta 12ta kwmakha, hwnkhe tabuk bo kwmakha. Hwnkhe abono uanai tongkha, tam twlangwi tongkha. Abono naisomwi sima naigeranai. Tam twlang tongkha, hwnkhe omorok hwnkha hwnkhe nai naidi, ang tokno vaccine khaimani, ko toksa chikono vaccine khaio ta, hwnkhe norokbo jate jodi vaccine rok khaina muchung hwnkhe ang bai kwrwngwi tongdi, ani channel naikheno saimano norok vaccine khaina rok swrwng mano ta, hwnkhe norok jodi khaina muchung hwnkhe khaimano, tam hwnkha hwnkhe aswk kotor khe ta chengkhodi. Mal mata jinis ba chikon simino chengdi. Ang bo first o chikon simino aste aste khe aswk sokbai khe ta ko.